Lagi dia mau kudulang aja dia punya palang pintu. Apaan, Bang? Angkain. Ngapain? Angkain. Eh, ini tahu bulat ngapain? Jawara ini jawara. Jawara mukanya pipis semua. Apaan? Ngapain? Angkain. Abang nyimpen selonjoran dan kain. Apaan abang kata? Selonjoran. Selonjoran. Iya. Saya suruh selonjoran. Terus abang mau langkain? Iya. Kurang ajar. Lu kata gua gajlugan. Angkain. Berantem. Berantem. Jawaban pukul. Jangan pukul. Siapa sih ini, Bang? Ini mau di orkes. Siapa main pukul dulu? Nih, lu lihat. Nih. Tuh, ini orang mau pakai listrik. Bang. Eh bang, kampung rambutan, kampung deku, Maksudnya kampung sawah, kampung duri. Lu punya berapa nyali buat ngerobohin gue punya palang pintu? Ini dia, gue jawara sini. Musrik. Oh, musik. Cukup bang. Aspal sakit. Hujan lagi. Apa sini? Apa? Jadi bagaimana? Bang, tar dulu bang. Tadi kalau kata abang untuk pakai angin sampai kampung Cibatu mampir bertamu jawabannya si kue putu. Maksudnya? Jadi kalau kata abang saya suruh nangkain jawara palang pintu, ini saya juga dijamin jawara yang nomor kutu. Bang, punya pantun ya, Bang. Ah, Punya pantun. keluarin. Ayo Bang, ada kalian di kodok. Nah, dari kalian. Emang ada jalan dulu mukanya bukan pipi semua. Bang, tidak ada selonjoran buat abang. Ada lagi. Ada lagi. Keluarin biar sekode. Emang kalau gua di kayu belati, ada perahu lurus jalan. Perahu banyak jawaban yang dipijam mati, ini dia di Apa? Cukup bang. Iya terus. Bukan golok, bukan salahnya besok goloknya. Apa ini? Belum mau buka dia. Bagaimana bang? Lah bagaimana apanya? Lah jawara gua masih banyak. Tenang. Orang yang gedean itu. Kurang kalau satu mah. Cit banget, cit banget, cit banget gedean. Ya, ini mah sama aja. Gua jawara kacingan bang. Lihat dia. Eh bang, jujur si daun sawi belinya jauh di Kalis mana? Oh abang mau tahu jago-jago Betawi, ini saya sedikit buka permainan. Tunggu bang, ntar baru gua mau lagi. Banyak yang bajai. Sautin lagi aja bang ya. Eh, tunggu aja lu tau. Eh bang, mau pantun buat lu. Keluarin biar banyak. Abang tahu pohon jati? Tahu? Abang tahu pohon jati? Tahu. Lu pohon jati itu peneliti. Kalau emang abang dibilang itu mengerti, hari ini kita berkain sampai mati. Sampai mati. Sampai mati. Sampai mati. Emang kalau emang itu pohon jati tan Supiti. Atas. Eh Supiti. Lanjutin. Kata ini hari kita baru mati, kita buktiin sampai pulang naik kempes. Lanjut naik mungkin. Orang salah itu. Putusin. Berita yang sembunyi itu dipasang untuk penerang. Atas. Ini hari kita baru kita buktiin sampai menang. Gua kata juga apa kan? Jatuh kan? Janda bang gua. Janda. Jawara gua ya. Bukan orang mata gua. lagi rada-rada lamur. Banyak. Aku mau keluarin. Ayo Bang kalau berani. Oh, lu berani sama gua? Urusan duit terturun ini. Maju, saya maju. Maju sini ke apaan lu? Mana bang lawan saya? Oh, lu yang lawan ya? Gua yang lawan dah. Lah ini bener dia lawan saya. Apa emang kol-kolan lu? Jawara lempeng banget. Eh bang, ibarat baju kepala basah, masak nasi sampai jadi bubur. Berkata di tempat banjir parah, selangkah kaki pun gua nggak bakal mundur. Jadi lu nggak bakalan mundur. Gua nggak bakal mundur. Lu tetap nggak bakalan mundur. Bakal mau mundur. Kaki mau kalau gimana mau mundur, bakal gue orang tuh. Itu beli batang coba itu lihat benerin. Bibirnya kegedean. Eh bang, gua juga ada pantun buat lu. Eh bang, di sono gardu, di sini gardu pukul tong tong guys rame. Ini hari kita mau diadunya kita bikin tontonan rame-rame. Bukti. Udah sono.